mata foi. Hei oi. O kou whamalumalu atu I he talamalu e whanua lo tu moe ako. Pea o kou whaapa ki he ngahi kawenga wholau pea moe misteri o e taukakapa o e iai. O kou whaapa atu ki he kakaitupua e whanua te whito ke matakari nana wala o kona utolu a Kenipela ni. Pe foki ki he taine princesi ko lato fui peka tuku aho ka ko iki tala whekaulahi o tonga ke Australiani me mea hen pea mohono kainga pea o ko whaapapa ki ngai haa ko toa pe kau tau I whanua whare amata apure kau taki lotu boi kau taki boi ngai kup whekau ako toa pe whare a tangata mofa fine au sia e tau whanau. Tai le reiki moutou e mesitlo au ke nau Polokalama koe alaha kakala o I ngā ue. Koe tau kawe I ngā koe Manatu melie ki Pilitania. Koe wiheni pia mo Luseane, Tuita-Nakao Lafitani, kene whahoko atu ai tau Polokalama pia te maa pōtala noa atu pe mo vahe atu pe au tānake atu ki ai ki he tau Polokalama ko ia I he pongpongi ni. Kai te utoe whaloloa te o anke Luseane kene kamata pe a matoki hoko atu. MALO au pito. MALO au pito. Whangat he ngai whakatapu ko o si au whaki kai lawa ke whakahoa te Polokalama koe ni I he pongpongi ni koe Manatu melie ki Pilitania. Koe wiki koe ni, ngahe aho koe ni ko osi atu e ku tangutu, mo e ku malie ia, mo e ku emotional, e ku ongo I lahi, a mea koe ni ku hoko I Pilitania, pia ki mamani. He koe tahine koe ni la a ko ngā whanua, ko kuini, Lisa pesi hono wa. Ko tau lahi e tau tolu, ko tau tupu hake pe o ilo I e tahine koe ni. I e tau tolu he taimi ni. He koe fu taimi loa e ne mo ui I mamani, mo ne whaifatongia ki hono whanua a Pilitania. Pena e toko lahi au pito e ai kakai na o sio, na o lawe e ate kusio atu ki he ngahi mea lahi na e tuku mai he televiso ne mo e ngahi Polokalama kehe a mamani. O whekau aki mo ui whaka ofa mo ne ngā ue ko alaha kakala pe ke alaha kakala pe o au e tau o atu koe ne tau mo ui I he mamani koe ni. Koe le soni na ako mau I he fo I o se tene ngahi aho mo e osi hono te lio ta haine kui ni. Koe le soni I he DNA. Koe le soni I he historia. Koe le soni I he traditional values pe koe anga whakawhonua. I he mau pea moe whaka apa. I e ku mamata mo ku sio ke ngahe mea lahi ko asi mai. I he whanua koe ni. Whanua koe ni lahi pe e tau o tau ilo ki ai. Ia e whikau aki lahi o tau pule anga moe tau tui mono kakai moe tui mono whale tui moe whale amata no pele. I he whikau aki lahi moe whanua koe ni. Mohono tui. Pea o tau koe ku mamata atu koe Polokalama koe he whai koe hono te lio o kou. Ongo I maa whana au pito pea ongo lahi ke au. E ku sio atu ke whanua koe ni e nau whai. Ai mea koe ni I he mau. Pea na tau mantu I pe siwa tala noa e kau media hangi koe BBC na lahi e ku sio he nau umea. E nau tala noa koe ki hono whakatu ai mea whaka eiki koe ni e ta ahine koe ni.
talu me he tau e hongo fulu tupu ko hili. Pena e kauai mo whanau mo hono ngahi alo tangata mo whiwhine. I hona whukututu ulahi e mea koe ni koko. Pena e asi ene mau. Mo ene whaka ofa. Kau hange koe lau siwa he. Koe te ko tahaya koe ni whaka ofa. Pa e whaka ofa pe au ke osi ene mo ui. Mona. Ai koe mea koe na e tau sio mamata ki ai. We were so lucky to see. He whaka ofa mo e alaha kakala ta hine. Kuini la ko nga whanua Pilitania. Pe tau mamata sio pe tau fia. Pe tau mamahi fia. Pe tau he ia. He kulahi tau manatu ke ene ha eleange ki tō ngā. Ta hine kuini salote tu po tolu la ako nga whanua mo ena relationship na ai ofi au pito. Mo hanga tu koe ke coronation. Na e whaka afofa au pito pe na e whakahoko mai ai mea koe Manatu melie. Koe fo i phrase ko ia e siwa Manatu melie o ko malie i au iai. Koe maare au pito ia. He koe Manatu melie i he eku lawe a aku vai au pito. Ko te manatua ha mea, pa te manatua pe ai lelei. Pa te o mai pe lelei o whakakau pe ki ai, o meditasio pe ki ai. He teo, tau mantu ka pau ko tau atu ki ha mea ki aki, mai o tau ki whamili. O tēnā te kē ki ta ia moha tāho tō whanga toko ua pe koe ha. Ko pe mai mātua tuku ia. Tau aie mea koe ni ke lava o aie mea koe whakafofa ke lava. Pe e whakafofa le vai ngā oe. Pe koe aho ni koe mea e koe lawe ki ai. Koe Manatu melie ke ta ahine. Ko Queen Lisa Pesi hono wa la ako ngā whanua lahi koe ni ko Pilitania. Pe toko lahi e tau toro kautonga. O kia e tau pipiki ke whanua koe ni whaka DNA. O ifo ai pe mo melia ai pe Manatu e siwa. Moni a bito ia e Luseane pe koutui koe whawhiloki pe mo e tala noa maho inga o ke whai o kamata ke e tau Polokalama. Ai whakaukau o Manatu melie. Pe koe mea whakatonga ia koe pia ku tau mata ko mea whaka Pilitania wase nau civilizing. Pia ku tau wha awheto o aki Luseane ko e tau tala ha tau Manatu melie. Pia osko ia pia tau tala noa ki he vai anga mo palo parema o e toko taha pekia. Te ara ke Manatu e ko ia. Aia koe whainga tala noa ko ia ko whatonga e pena e umea pena e tuku mai. Mehe media whaloko fua, koe ni iho e kautonga, koe Manatu melie o skoe apea nau to e to'o mai, o i kaike pehe a e tau whakaukau ki Manatu melie. Tau to e to'o mai vai anga e peki ape, koe vai anga ha o ha ni iho nau whikau aki. Koe mea ia o kui kai whakasivilaise ia i he tala noa i he hanga whaafonua, o i ngā he whanua motua. Hange ko tau tolu, hange ko Pilitania, ko tau Manatu melie, ko tau Manatu ki ngā he mea melie. Neke ke peheia ke tai ai mo ngā he mea na i kai melie. Ka koe momenitia e tau whaka apa, e koe tau mea whatonga, koe pekia ko toa pe, koe tui pe koe tokataha pe i he whainga mo ui whasosiare. Oku ne ngāwe ake a ngā helea whae e ki ke tui, mo ho e ki. He oku eike sino e peki a koe tau rea. Pe koe tau Manatu ki ai, tau Manatu ki ngā mea lelei, ma ngā mea melie, ma hui ngā pita. Kai whakafo ke Luseane. Iyo, he mahalo. O kai kapau ke hai te ki i lava whakaukau. He kai te alu pāsi ki tai he melie, he? Melie, sweet memories, Manatu melie. Koe ke te iaha, koe ia o ke whangi vale te peha pe koe sweet. Ko nau osi i lo mahi nui koe mea lelei, koe mea te nau sa i ai, aia, koe aho ni ia. Ka i he tau, koe ku wakai atu koe, ku lawe atu koe ke mea na e hoko, i he hala ta haine kuini koe ni, pe na e hala pe ia hono, koe kaso, pe koe api koe ko paho moro. Na ha ele ki ai pe ane
ha ele pe o hala ke api koe ni. Koe api mahu inga ni ke family. Pe koe royal family. Ha tu i o Pilitania. Especially tahine ko Queen Elizabeth. Mo na whanga alo, mo whangi i grandchildren. Koe api koe ni na e lata o pito ai. Na ia e tala noi e pale mi e taha o stutuku i Pilitania ne pehe na whakawhi nau tō. Whakawhi nau tō ki Balmoral Castle he tahine kuini. Na o ai nau ki i tēna. Te mni uk whae ki i whakawhiawhia koe tau olunga mo hula hula. He ose tina. Pea tala mai he tangata koe ni. Na e ose e nau tina nau tōre ahai taha. Roto e nau taha noa. Ko tu ha ke tahe neo ha ele mai o whakamaa opo te pile, o ha ele whae ne fufulu ipu. Aia ko ilonga e koe koe tahe ne kuini koe ni. Na e lata o pito e he api koe ni, na hange peha ne no whanohana. A tau tō, tau nofo tau ki api, pe tau whakamaa opo. Na ia e fuutimi lahi kau ngā ua i he api koe ni. Kana neongo e tupe he lotongo e ose nau tina. Mo ka kai maho inga koe no Pilitania. Pea koe futahi ne eiki koe ni. Na ha ele pea ke peito o whai e ne fulu ipu. Aia koe tala noa ai tangata malolo koe ni Palemia. Koe ne uhinga ki he lata koe ne tahi ne koe ni i Balmoral Castle. Ko historia, ko Balmoral Castle koe koe api moto au pitahangi koe o api koe ni i Pilitania. Koe api koe ni na e whakataue he tamsi pinisko alipate ki hona hoa o whaanga a Queen Victoria i he taha malu ni maua. Pea koe io. Pea koe api koe ne whakataue me family Scotland pe, koe Farquharsons. Whakatau me api, koe ni manako ai. Aia pena e manako ai mo Queen ni Victoria, na e lahi ene nofo ai. Toi hao ke Queen ni koe ni atau Elizabeth. O toi lata pe ai koe tala mai koe api whakaho o whai ni i Scotland. Pe mou manatu ko Scotland ni, koe Queeni whihuhu koe ni ko Elizabeth. Ai whihuhu a Queen Elizabeth o naua koe Scotland. Aia koe toto e ni. Koe toto whakamitochondrial e ni tahi ne Queeni ko Elizabeth o naua. Pena e lata pe he api, koe fu api koe ni siwa koe eka ni mamano. Aia koe neongo koe apisi isi ia ka nau tolu. Ka koe tau whanongo atu, koe eka ni mamano. Pena iai, ngahi tala no Manatu melie. Ai whanga alo i tu i, moi whangi grandchildren. Nau tala no ke api koe ni, e nau fie he o ki ai o spend time o kui ni, o he ka hosi, koe hāfua, koe whangi. Koe ne o ko whakahaa, pai pe iyo. Ko para mo kasa. Mo me hake ki he koe time ni, koe Luseane ha nau tina. Pako so ke fu api koe iai whangi vai tawhi ai he, na e wha na nau wha o fishing ai. Aia koe api koe ni, koe api fia ia ke tahi ne koe ni Elizabeth. Mo royal family o Pilitania. Pe ha ele pe tahi ne koe ni o ne hala. I api koe ni. Balmoral Castle. Pea toki ha ele te tu i hoko. A salesi pea moi Queen Consort ko Camilla. Moi family. Ko tō o nau whakatata hatu ki ke api koe ni e hala. Pena nau ia na pea salesi. Tu i ko salesi ono tolu. Pea mo Queen Consort ko Camilla. Pe toki hala koe a tahine koe ni. Aia koe api koe ni na fia pe o a o ke ne hala. Na ke iai pe. Na o mai e tahi ne kuini. Koe tau o at pen siu hangi ha tau ki eva halo. Hangi e tahi ne kuini koe ni o whaka eva i tau tō Pilitania. Pea ko hangi e ko tau tō koe pute ki tau a o ke whanua. Koe ni, ko tau siu pe hangi pe ko u tau iai. Tau iai tonu. Koe ni ku ave ki tau tōru ki ai. Ave ole tahi ne kuini tau tōru ki ai. Pea i he, na Pea na e whakaha ele mai tahi ne kuini. O whakaha ele mai pe ki Edinburgh. Ai o tau kei Scotland peni. Ki he Holyrood Palace. I Edinburgh. I Edinburgh. O whakaha e pai tahi ne kuini. Pea na e
he koe tau mamata atu koe ke so ke teunga ai kau whata koe ne taine. Teunga Scotland. Pa kuhange koe siu koe te whanongo koe ki ono ke bagpipes a Scotland. Mahalo ke haku konga ki Scotland. He kou o ngoi. Mā whana au pitau e. Mana me osi pehokolo i matahe ku lawe holo e pusio he mā lie koe ni whanua koe ni. O nau tauhi o nau tui. Mon la. Koe te sapesi. Pea koe na ku mātā Luseane ai mahu inga ia moe o ngo i lahi e kakai ai tui koe ni i kai ke ngata ko ene tui ka koe urunganga. He koe tau koe ne whiningu furu tupu a ene pure, koe mea koe na e ongo lahi ke kakai i maman mo te mātā ai tangi ai kau whai o ngongo, tangi ai ngai whunua kolong, komi niweri, koe o ngoi pe ai anga whakatō ki lalo, koe urunganga o kuini. Mo ene wheinga i he talo ene hoko ke talo ni, ke ne hanga puke merino a mamani. Pea whakotu eia kom niweri mo e whakakaukau, e mawhuri me he whakakolonia o nau whiohi fie. Koe Commonwealth, koe whoilea, na ngā ake e Thomas Hobbes, koe whoilea ki anga hono pure i koe mawhai e tu i mono ngahi kupu nau whakataha pe. Pa koe whakaukau e tahine, koe Commonwealth, o koe kai ke toi pure whakaawa, whakakolonia Pilitania, ka kua hoko ngahi whanua na nau pure i ko nau ngahi kau ngā mea, ke nau whenga o me whetora. Koe tukutuku lau mea, tahine koe nilu sane kai ka whakafoke atu, Tau ki i te whoki peki Holyrood, o mo mea mai peki ai, o eki moi kāinga. Whai alaka. Koe castle koe ni i Edinburgh, o kutu uia i he fo i halak o koe Royal Mile. Aia koe Royal Mile, o kutu ai ngahi api, maho inga au pite o Royal Family i Pilitania. Pea koe api koe nina anau, lahi e nau o Nofwai i Holyrood House. Aia koe tahaia ngahi api a mahino au pito mo maho inga au pito ki family koe ni a Royal Family o Pilitania. Koe fufale koe ni e siwa me he sentuli taha ono. Man. Na e langa i he taha ono fitu taha. Mare, ia. Pea koe tau sea tu koe ni o kuyai peho no whakalelei. He koe ngahi fale koe ni onga me a ka ku he aure taimi, koe fu ngā o e lahi, mo pa anga lahi ki ona maintain, ka o koe ki tuku ia siwa. Koe me ene o tau sio pea tau mamata, e ku lawe atu koe ki whakaafo ofa ngāhi api koe ni, he ku maintain, pea tau hi le lei. Pea o whai he Royal Family. Ne ongo hono whaingata aka koe historia Luseane. Koe nau Manatu melie ia, koe ngahi mea koe ni, koe ngahi properties, pe koe ngahi konga o koloa ai hatu i oku tau. Pe kei ngata pe Luseane koe ngahi wheitu ko toa pe Pilitania, ne onga ne motu a oku whenga ai ngahi laine mo i pure anga ke tau. So mai ke whakaari a Scotland i foi whakaare pe ia o wau makehe pe anau tolu he iai ai ta ene epa ai ene tō whai. Pea whakahaho nā wanga whakawhonua e siwa e ku lawe atu koe ki e whakaofo ofai, whakaha mai anga whakawhonua. Koe mea koe ni, koe mea koe mea koe tolonga ai haatui koe ni o Pilitania, he ku kei tolonga e nau tauhi maho inga o nā wanga whakawhonua, o nau tauhi e nau umea. Pea koe mea koe sentulia ni hono taha hono. Se atoa koe ke fuapi koe ni. Centurion e tahana o ku ke yo pe ki ai hatui o e ahoni mo nau tauhi na ke nofo pe ai. Ku nau ole ngai api koe ni o nau nofo ai pe nau malolo ki ai. O mi mei Buckingham o nau ngahi api Londoni. Ko nau ngahi api o nau mi o lata ai. O malolo lele ki ai, pe nau toi ha eleat fuki atu ki Londoni. Ke ngawe. Pe koe kakai koe ni o Edinburgh, kakai o Scotlandi. Koe nau tauhi mo nau o whai ho nau kuini.
koe ke hanta tau. Mona, Koe ke hanta tau. Pe koe ngahi lea na tau whanonga e siwa nge koe. One of our prime ministers, tutuku, na e hauia whae ne fo i lea mai, o tala mai ke tau whakaukau ki he liliu koe ni me Pilitania, Australia, Republica, pe kou pehe. Julia Gillett. Julia Gillett, ko hame o ke hauai e aho ni, o glotonga e patahini kuini. O tala noa mai i he mea, koe mea ni koe ni hau koe ni Manatu melie. Koe mea ni koe ni o ko ku fe paki Luseane he whakaukau e Manatu melie. O koe ke tau pehera tō ia koe tau tae whataonga e ngahi vai anga o whanua pe koe tōta. Ka koe Manatu melie o kui kai ke tau tue o mai e o mea ai uparo parema, ai o mea ke whiangahangai mo tōtaha ku peki a, pe koe whanua ku peki a, pe koe whaamiri, koe vai anga i o tau tōru he ahoni, koe kai ke tau ilo ai whakaukau whakatonga o Manatu melie Luseane. Au pito mo whakaukau whakapapahalangi mea koe ni. He ko whakaukau haka siwa. Koe tau sio ke Pilitania, koe fufonua na ne colonize u feitu u kehi mamani. Ka ko tau wom he ahoni, ke tau tānau ke tai ne kuini, la ako ngā whanua ko kuini visa pesi hono ua. O kai ke tau mi tau toro pe mai. Nā mamahe au iho hao ai mea koe, ho mo uomo ai mea koe. O hangepi koe koe tau, tangutu he ne ahoni isi o ke ha tau, he tau toto o ku hokoat ke kakaina, nau whae ngahi ngau e ku kovi. Kai kei ki o lauta ke ha ataha pe mai, Luseane. Ko kui ko o si o ne, na ne whai e anga kovi koe, ko tau tōru e ne ahoni. He kai ke ngāli a tau tōrenga he mena e hoko i he past. Koe tau konga ia koe o i humankind, hono konga compassion o anga o e whetokone aku mo e wheowhaak. Koe whewhaka, koe tau whae ka vei koura. O toi whaka asma ia i he aho e pekia, pang mahuinga. Pea koe tau Manatu melie ke he umea koe ni Luseane, koe umea i he konga e mo ui o hataha pe koe historia o ku na lelei pe o ku tolonga mai, pe o ku tau Manatu ki ai i he aho pekia. E mamafa au pito fui whakaukau. Mamafa au pito he koe kusi he u feitu u. Pea na e whakaha ele holo koe ne tahine koe ni. Na e tu upe kakai he lau hoa mo e aho koe tali ke nau siwat ke nau. Tali ke nau o whaanga kuini o whaanga kuini o whiina kuini ko Elisabesi honoa. Ko tau siwatu hene whakaha mai kakai. Ko ose hoa e wawha koe nau si iomi mo e nau mea kai, mo e nau mea ke nau ta utupe o laini ke nau o lava ke nau o sio ke tahine kuini. Koe o whaia sio, koe i tō lava uia o whakaukau pe koe hano uia mea koe ni. Ko no o whaia tahine kuini koe ni, koe kia hano tatau koe ko mamata mamani ke mea koe ni o ku hoko Pilitania, pe ofa pe siwa e iai hale soni te tau wako. Ke mea koe ni koe anga whakafonu hange ko tala noa ke kawei wha koula. Ko tau tolu tonga. Tau tupu hake mea kui koe lotu. Ko no ako na ki tau he tau mātu a mai tau whanga kui. Ka neongo ia i he aho ni uke whanga fuanga e whaike, pe whakaori. Tau mamata ke aho ni pe tau Manatu i he tau sio ki he mea koe ni uko Pilitania. Tau ki i sio ko loto ke tau wadumua. Tau wadumua o tau ke i Scotland pe. Whia mao e tahine koe ni ke tau sio holo ke ona whanua. Whanua e ne whehuhu, koe ni whehuhu. Awe whoki me Palace ki St. Charles Cathedral, koe nau ana. Whakahaele mai tahine koe ni me Holyrood i Edinburgh ki St. Charles Cathedral i Edinburgh. Pea tau mamata atu ki heni siwa. O ku toe mo tu ahangele ai api koe ni. Maria. Koe siasi koe ni mei he senturi taha tau noa. Oh my God. Koe kamata ia koe ai haamonga. Taha tau noa. Ko langa. Toho mai pe mo haamonga. Ko langa St. Charles. Aia na e o mai afu siasi koe ni e he reign a King David. O Pilitania. Kono langa ia. King David o Scotland. Scotland ni, Kono langa e whale koe ni Senturi taha.
Pe koe seasi koe nina e uraki tauhi he kau Lazarites. I he kau lotu koe, ai mantu fo koe kau Lazarites me he katolika. He? Ai koe original ke tau mantu e historia, koe katolika ni, moi seasi ingilani o tau tāno ke. I he tau hūhol he ngā whare koe ni. Koe tau alu ki mui au pito koe katolika. Koe katolika. Kei ke toki hū mai seasi ingilani ki. Iyo. Pe tau mantu i he tau hūhol, ai koe St. Giles, koe ni koe seasi katolika, o King David. Iyo. Pena toka ngā i he Lazarites e kau Monike koe ia, ko St. ai oda Charles. koe ia. Pea koe matu ko St. Charles, ai ko whakahingoa ke whale koe ni, koe Patalonia sangato o e kau Gilia, because lepers. Yes. So it's a very important church. Mea koe waa koe ai oda mo kau sangato ke na ngai whatongia lelei. Iyo ngai whatongia lelei. Ka nau tō. Pea koe aia koe tau, koe tau mui hol koe ne tahine kuini, koe tau wako historia pe. Manatu melie ke Pilitania. Manatu melie. Paku toko lahi kau tonga, o ke hau nau konga toto ki Pilitania. Te nau Manatu melie ki Scotland, ki Wales. Patau toi alu ka atoa pe ki ai he hau ai tiene. Au pito. Mo whakatupu. Ko mantu i e ai tala noa ai geneticist. Me he university. I Amerika. Pea koe ni hanga whakatahata siwa. Ka pau te tau manatu ke mea wainga koe kauleka koe Lego. Na ni hanga langa whangi Lego people. O ni hanga o whakatutu. Hono whunga tesi. Pa koe ne whakatutu ko ia hange koe ne whakatutu ko ia a urua ki. Pe alu ke ne tamai, ke ne kui. O alu ia mahana e fitungo futupu ne whangi Lego. Mas. Pea koe ne tā noa mai. Koe ne whenga e koe ke tau hanga whakamahu i ngai e ne tānoa DNA. Pea ne pē mai lewa. Sio ka pau te au alu ke whika o anoa e ku whangi siana Lego. Pea o hanga e o ia tō. Ko ku hanga ia o tu usi hau toto. Kai ke toi. Mei ki mua. Ka pau te tau whakakau ke tau arat koe he pē mai tō ta. O, ku kui a koe hono tōlu. Ai o koe ke fu ofi mai ka ikai. Ka pau ke te tau manatu ko tau halanga toto, a DNA. Maho inga pe ne lele ana o ki whē. Ia. He? O te pehat ki tai, kai ke whukai ngā o whiawia mo sione. Pa ko tau manatu ko tau ki whanua ko tonga. Tau connect wha DNA pe ihe either there o whika o no e tau kui, pe koe whika o ngo fūr, hangi koe tāno e palo whisa koe ni. Maho inga e alo ai DNA. Maho inga ke tau sio tau tōria, o ke hau kukonga koe mo lātu ke fui mui he. O ke hau kukonga koe mo Luisa ki he. Koe kuki whakatātā pe au ke sio, ai maho inga mea koe DNA mo tau, mo tau tāno DNA. Ai koe tau sio ki he St. Giles. Taha tōnoa. Sentuli tahawa. Ko tu o e whale koe ni. O tangata sangato maho inga koe ko St. Giles. Koe mea koe Luseane ko sio ki ai whaka ki ai epa ai tahine kuini i he ngahi whare pe me ngahi building oku fōloa tau oku iano toi koe ne whekau aki koe ai motua ai ngahi whare lotu moe palasi moe tahine kuini oku te ai fo i māmangia whakahistoria ia ai na mono ngahi tala i e tala noa ke Manatu melie. He koe ku whakau koe sio ko tau whanki api, he? Ka pau te tau whakau koe tau ki api i tonga. Te tau manatu lewa koe tau koe na e hawai e, koe te kui koe na i he, pe na tau wuki he, pe na e mea, mea na e hoko. Can you imagine e siwa e whangafu api koe ni, me he sentuli taha wā, mo sentuli taha mo taha ono, ai ngahi memories, mo ngahi mea maho inga, na e hoko i he api koe ni, ngahi api koe ni, koe ngahi tui, na nau iai, koe ngahi tala noa, koe tā noa e kau historian, koe ke te whiu ki tahe whanongo siwa, he ngahi mea koe na e hoko e ngahi api koe ni. Aia koe api e ko St. Giles, na tau tā noa ki ai, api maho inga ni i Scotland. Paku mahalo koe tau
Ko tau ko ni me Scotland me St. Charles e siwa. Na whakaele mai lewe kui ni me ai o whakafoki mai ki London. Tau foki mai ki London o mai ki o nau api koe ni whakatui i Buckingham Palace. Pea toki whakaele me ai ai aku asa ke tā koe ni ko Buckingham Palace e ta whaki. Na iai pe mahala po e taha pe ua. Pea whakaele mai lewe ki he Westminster Hall. Ko e toi fu api eni. I he tau, i he kulawe atu koe ke fu whare koe ni. Mohono historia. Pea mamata holo, maa whana pea pea o fia. I kai ke o fiwa he sio. Kai ke o fiwa he sio e fu whare koe ni. Moeanga hono langa. Koe mea whakena ko maari e au pito haipa ko interested la ia. He history. Moha o mea na e langa. Aia koe lahe u Manatu melie Polokalama Kimua. Alaha kakala, koe tau sio ke ngahe ngā au e koe ni whaka ofa, he? I he uwhitu ko toi mamani. Koe tau omi koe ni ki Westminster Abbey, he? Tau ki kamata koe i he whale koe ni koe Abbey. Na e langa ia i he tangata Monike, ko Benedict, Saint Benedict, he? Na langa ia i he hivangeao fiha. O tau alan ki he Luseane. Oh, I'm sorry, si o ku kei fe. O ku mahalo o ki i vave e ku lele a ku ia. Ko watau ki Westminster Hall. Okay. Saipe. Ai ko Westminster Hall i foki koe ni. Ai langa koe ni fu api koe ni. Koe fu api koe ni ne kamata hono langa, he? Kamata hono langa he hiva ngeao tolongo fulu. Ai no tau tala no ke. Sentuli hongo fulu. Peka mata foki me o langa o whakalahi ate ai ngahi langa koe ke whale koe ni o hoko aku ke whale lotu lahi ka koe holo ni na whakaha ele mai ki ai pa koe tau soko tau mana mata atu ki ona whakaafu ofa kono whata taine kuinina i aha no kau whata me he whetu ke he o tau malu i whanua a Pilitania Mau hono mea kotoa e siwa. Ko te ki tau mamata tatorha mea peheni whakawhanua o ku mau pea whakaofa hono mea kotoa. Pea taimi hono mea kotoa. Pea koe mea mau inga Luseane ko whato ngai, koe whainga maari e ni a he kone ki Pilitania ke nau whakaari ai mea le rei kotoa pena e lawa whanau i mai mehe nau si. And why not? Pea koe pakesio Luseane koe kaweni he kātoanga a mamani o ku hau ki ai kau kaha mitia mo e TV la lahi kotoa nau lere hou ai wa 7 he aha kotoa. O koe kaha mea pehe te nau fu alu pehe ki ai kia hala pe koa pe kia o hataki ke hou ai wa 7, 24/7. Ka koe nau mahu inga ia i e tala mo historia i kai ngata he tahine kuini ka koe tala e whanua koe ni nau pure anga hau, mo nau lili mai o whakatata hai a nau ngahi whanua na nau hanga o pure i ia uhinga mo e whaunga ngā au e ke kai whawho ke atu Luseane. Ka Westminster Hall e siwa. E tau sio te ke fu loki koe ni, loki whakatui koe ni. Koe loki eni uraki, tau pe urak whare alea. Nai pēna whakataha hei nei tui. He uraki te kai koe ke whai e mea mao koe whale a lea nau tolu. He loki koe ni. Whakataha mai pē moe ne kau toko ni. Ka koe tau sio. Koe ke Westminster Hall, Hall koe ni, Ia. Whakataha mai pē kia he koe part whakene Westminster tau wat ki men ki. Whakaluku fua. Whakaluku fua pe o kene ki Westminster Abbey. Ka koe fu holo koe ni, fu holo koe ni koe historia. Na lea a journalist at a BBC. One pe histories oozing out of the beams.
of this place. Ko ngai sa mo mea ko na mamata he senturi fia ke o mea ke nerei mo kovi mo ha fu na ho ko historia he fu horo e ka pana na me faita te na matu ko mai o mea na ho ko he fu horo ko ni o a mai ke a oni o ke hau ki Manatu melie ke holo ko ni siwa Westminster Hall. Io ko Manatu melie pe kai na o alo ke ai i wa fa i Pilitania pa nai whainga maare a sina vaipona ke mawo pe pe he foki ke tau pare mia a ni tap mo ia a Polokalama Mitiafaifio mawo o mamata holo na ke yako e tau pare mia i Oxford i wa fa na ai pia ko whainga maari e kui ai whae ko in kosina pia mo Polokalama Mitiafaifio e ne kei ako ko naua na taki o lai u wheitu lai pia whae ai au ke Westminster Hall ko te hua rua ke whakafufare ko ni Luseane o kwa ke te toi whie mawahe mai ki tai a me ai hange ko lau, ku hange ko one matatahi mo whetu e langi a historia i te mamata, Pe koe ni whoko whaia e nau whare are a koe i aho ni, Ai Westminster Hall ka koe. He koe, ila ko whakaukau atu koe siua ki he ungai whetu koe ni, he koupe he. Ka pau te hua atu ki heni. Ko hawhi ki o ko wha maafana maha ko konga wawa uia. O ko maafana wawe au pita uia. Mahala te hoa lotu pēm he api koe. O ko maafana au pita hau sio ke ngahe mea pēni e siwa. You know, pa ko o ngo ilahi e uia a historia mo ka kaina nau iai, ka kaina nau langa e mea koe ni ngahi whainga ta ienai. Kai ke toi lo Iyo. Pe aku te mao mix ko lea ko mixed feelings. Aku te mao ngahi ongo ke. Aku te ongo hange ko te fia. Hange te ame ngahi ongo tu ukina, ongo iri fia. He ko ngahi mea ke. I he fu lawa whetau ki he mei wafe Luseane. Ova he taha whetupu. Hange pe koe tālau ki tau tōru a he kamata e tau hatu tau si kau pe lau e kau Ko whakaukau hake siua ki o tānou koe ki a Polokalama Mitiafaifio. Pea kou pe he mahalo ki hene mea mai koe ke mea koe ni ai funeral e tāhene koe ni. Ia ene Manatu melie ki Pilitania, Hena ia and he was in Oxford, you know. Ko e fu apiako e ko ia o ke te halau e whai ke fu apiako ko ia you know fa ka aki mamani pa ko tau sio holo ko ni mamata holo ko ni Westminster Hall tau sio atu ko Parliament tau sio atu ko Westminster Abbey ko fu fale lotu ko ia tau alu ki Westminster Abbey pe ko fu fale lotu ko ni sio ko tau ilo I hono historia mali historia whakahilifia, Ka kono historia mali au pito. He te tau toi whok mai ki anai. Iyo. He koe historia so ko tau, ai ko tau huan ke Abbey. Iyo, ke koe Abbey e Luseane MALO. Iyo. Ai ko tau sio tu nau tala no mai o pehe, koe Abbey, koe whale lotu ko ni, koe tu ieni e taha fitu. Ko te lio. I he api ko ni whale lotu ko ni. Mea aia koe including na kawa Elizabeth hono uloaki, ko Queen Mary hono uloaki, Scotland I whakia. Pea moe ka kai kehe o ki ai o talano a ue whai kia Cromwell, he api ko ni, he whale lotu ko ni. Ka koe whale lotu ko ni, koe o pehe, koe whale lotu maho inga tahaini I Pilitania. Pea koe hange koe aia koe tangata koe ko William the Conqueror I he taha 1066. Senturi tata. Senturi tata ni siwa. Na whakanofa ia William the Conqueror. Pea koe tā no maari koe ni. O kuia ko kapate mo mea ke kalau ni koe ni I he on top of the coffin koe ni tahine koe ni. O kea fufo I maka maho inga I o lunga. Na o mai he fo I mama tangata koe ni ko William the Conqueror.
Look at that. Eh? What history. What history. Listen to Tuita-Nakao. Oh my goodness. Ko Ko Manatu e Luseane kui ai foki ai koloa, whakatonga ko e singalo ano ingoa. Anua koe ai whehuhu koe atu i tātui. Iyo. What do you call it? Koe maitaki koe o tui tonga no fuhu ko momo nai ai koloa koe fihu pe koe hae nai tolonga mai me au kei tauhi o fispalasi. Tau pepe koe iyo. He koe kie. He ka kisio ke he mea koe ai mahu inga tau si kau pe nei ai pe tau mea pe he ka kai ke ka whafoke e Luseane ki he ta anoa mahu inga ke whai. Ko siwa ko relationship ofi au pito e tau haatu i tau me tahine ko Queen Salo te pautolu la ako ngā whanua ko ia. In a very close relationship with tahine ko Queen Elizabeth hanoa. Aia mahu inga au pito e pa ku kei alaha kakala pe ai relationship ia ko ia o au mai ke ahoni. Mona. Pea koe moko punai ni Queen Salo te o kuyai, i Pilitania he taimini, tahini ko whantupo wawau. Pe moe tamatu i, Iyo, pe moe tamatu i na kuyai. Waki mai, he? Iyo, he kuyai e tau, so ko Australia a pongpongi, pea koe ki o mao pe koe aho i mamani, ko tau aho tapu ia o whaka memorate i o whakamanatu e tahini. Tau Manatu melie, ko tau aha Manatu melie, he whawhanua ia Australia. Tonu ke whakamahu inga mea koe mo whakamantu i ke kau Australia ke aipe Manatu melie. Koe taha i AEST, taimi ai hahake, o ku mau whalongolongo ai kon Manatu melie ke tahini kuini. Tawhaaki kona Australia ke hahake. Koe ke umau pe koe whiha ia e o whaitu state ke. Koe toki i whakahuma ki tāno koe ni ki Westminster Abbey na e i loa ia koe whale o ngahi tu i House of Kings. Mare. Pea koe, pea koe until e tā whitu ono noa, koe aena e te lio whakamui ai tui. I Westminster Abbey. After that, na e awe nau tōru hange koe. Tā whitu whiha, Luseane? Tā whitu ana noa. Okay. The Abbey. Na e... Sindu tāwaru. Iyo. Pea nau kamata lewa ke nau pe, ke awe nau tō ke ngahi palaskeke. Ngahi whale keke o te lio ai nau tōru. Aia koe pehe koe api pe koe whale lotu maho inga ta haini Pilitania. Pa i he tau mamata atu i ngahi tā whie lao. Se koe nau haere ni Luseane ke nau au ki Buckingham o Fogo ki Windsor Castle. O tau o kou kei i Westminster Abbey be siwa. Okay, iyo. Na e whakafo always se asi koe ni. Neongo na e langa hei kau Benedictine monks, Benedict. Kana e toi whakafo o ia e tamasi i tamatui ko Edward the Confessor. I he taha noa no nima. Koe whakafo owen. Hauen koe me hiva tolu ono. Whakafo o i he 1065. Pea toi whakafo o e hene li walu. Tuku koe ko hene li walu. Koen ku toi asia ta. I he taha ua noa. Pea moe taha ua fitua. Aia koe fu whale ia koe ni. Oku uia i he architecture. Pe koe architecti. Koe Gothic. Aia koe whahinga langai nia koe na ilo iu lope koe whitu koe. This is a Gothic style Gothic masterpiece. Pe aia pe koe toi mea taha ko ai koe na tau na ke whaatano ki ai Oliver Cromwell. Na te lio hei ni he taha ono taha. Pea toi tō hake, pea tō exude. Iyo, whok mai koe a tu isare si ua pia momoni ke na toi tau I koe oso no to o koe a Pilitania o liliu o Republika. Pea na toi whok marewa tau hanga whoki ko se misi, hanga whoki Cromwell o tu use ulo sa aresi. Ai tui. Pea osko ia pa mafure Pilitania o Republika pea lere mai ai
e nau hauna kai ke fufuoloa nau pure mana tau hiva ku doi fai fo i tau lahi koe foki mai i tau koe ko monike pe mo semis tu i oko is o nau tau e Luseane ko whilawe ke ai koe fo i liu kamalahi a koe a Pilitania e fo i tau koe ia a pe mo e urungi e tu se ulo e tu i pe a to e tau i ko ia o fo i rewa a e foha o Cromwell o si pekia Cromwell e fo i tau wha osi ka kua nau hanga nau toru he kau Republika he nau i rio Pilitania o Republika o te rio Cromwell i he Westminster epi Iyo paka o sko e fo i tau Iyo na e puke popula e kau sotia e whahai a Cromwell no foha ko singarani o toko tahawe tupu nau tolu na puke popula e nau fōi o tu nima toko taha o tau ka atoa i Pilitania ono wha manatu hei kai ke toi aha taha e toi ririwa Pilitania ke Republika pena te kaupe mo no son-in-law aia kono foha Iyo Pea koe mea rewa ne hokona e hako e mea ta. Koe pena e taaki mai rewa a Cromwell me he Westminster e piko no whai kei talanoa a ni mo mea mai kei. Taaki mai me he loto whare lotu o si hui a tapu moia o tu usi hono fo i ulu o tau i tua. Pea tau i lontoni. Foi le soni ko ia. Iyo ku pau pe ke tu usi ho ulu neongo na e osterio koe ko hai tu koe ke whai fo i riukawa na kai ke tau i ke re papirika ka ke toe fo i ho whai tu usi rewa fo i ulu o mai o tau fo i hui pe ka te wha ke Luseane e koe ni koe uhinga koe e tau tala noa koe o Westminster e te tau ki aluke siwa ko whima ke toe aluki mo aki fo i clip ko ia ka koe ku hoko pe a koe ho tala noa i te lau hi koe historia a hono to o koe a Cromwell to o pe tu usi hono ulu pe tau ai e foko tai menina nau toi ave hono fo i ulu pe o te lio i Cambridge o Cromwell ai koe MALO e nei ave hono fo i ulu o te lio i Cambridge ka koe ku lau ke tau tea koe ia me kui ko tau tea siwa tau noa tau tori ke whanki mea ku hoko pa koe whanki mea ko no ku hoko hange ko tau toru he ahon Luseane ko Pilitania tu punga he fo i tau koe no ko tānoa kei senturi tāhano tā fitu pe koe talu mei ai mo i kai ke toi whai haanga kovi furi ki wanu e kakai ku ave pe mea kotoa ke whare hare alu pe neongo koe kia hanau konistu tone a Pilitania ka koe nau lao koe ke whaha lau noa ia mo hakape noa ia ke tui koe hia matea ia pa koe tau tolu o ku ase e tau konistu tone koe tau konistu me tau lao ka koe tae maau e Luseane ko whilawe ki ai tae maau ai whonua atonga i he mea koe ni i he lea noa ia na e swai me tau whai tau ringi toto lahi pe i kuna tau wha pia koe ngahi pure anga koe ni whakate mokalat me koe no rere mai te kei kia pure anga te nau whai hame ai taha ki he anga kovi mo i anga palakua ka kai ki he tau haatui Io tala no au ko ia siwa ko ngo ia we are so lucky ko tau tu i ko ofa ia tau to o ko kai ke ha ele mai tu i o fai hafu me ka tau to ka mai tu i Luseane ko me ai nga i pare me nga i pure anga ke na anga ta ofi me ko tap for konstituton kai ke fa me pe Pilitania ko a pu ko fa hu hopo nga pu kai ke tau foke tau Manatu melie tau ki he atu Cromwell e sio ka pate ke toi foke ki he Abbey o ke hono historia maho inga ko ki fie lave ki ai koe epi ko ni hange koe a fo i hange ko Vaticano kono tokanga e fale ko ni oku nau oku iai autonomy i he tokanga e fale ko ni koe tini koe une tokanga e fale ko ni koe ki toi kau mai Archbishop ia o Canterbury pe ko hai fo now fo hange pe aki fo I government be on its own koe api ko ni o ku ia mo ki apiako no fo mau
ke tamai tangata whakitamai tangata whanau, me he tau fitu ki he tahaua, o ku nau kau he kau hiva koe kui koe Queen's Chorister. Pe ka pau te mō na mō mantu hi o mō sio ke ngahi malanga i koe ta aina kuini. Koe whakitamai ki koe tangata koe na nau hiva mai, o kui nau tō koe Queen's Chorister. O ku nau nofo pe mo tupu i he whale koe ni. Koe ni Luseane, koe ko whaasat koe. Pe a ku whaka, o a koe nau tō he musika, mo i hiva, o ku nau tupu pe ai, he? Nau nofo pe ai, toka ngai pe nau tōlu ai he kau ngā oe i Abbey, community koe ni Westminster Abbey. Koe ni nau asat. Pa koe ni, mo mea mai ki he ni. Nau nofo pepe nau wako ai, toka ngai nau tōlu, me he tau fitu ki he tau tātou. He koe tau tātou lufoksiu tau ilo, kamata ke liliu e leo, o e tamai tangata. Ka hange ko lau Luseane, hange pia ki foi pure anga make he. Iyo. O hange ko pure anga make ai Vaticano. Iyo, pe ko nau na iai so nau tōlu en. Iyo, pa na iai e vā ia o e vā lelei au pito na hawa Benedict. Pope Benedict he ua afe, hongo fulu. The first time na ha ele maha pa Pope ha tu itapu o ha o ki Westminster Abbey. Pa ne ha o ke pa ne hanga lewa whaka awhi e ki kau hiva, Queen's Chorister, ke na oange ki he Vaticano, ke na oango hiva he Sistine Chapel, mo i kau hiva koe a Sistine Chapel, koe tamai tangata pe i he to'u tatau pe. Pe na e wate ki ai whangitamai koe ni, pe na o hiva mo i whangitamai ki Itali, koe whangitamai ki Itali, na hui pe na tore i he whakalatina. Ai na e ako lelei fuki whangitamai koe ni Pilitania, na ato hiva i he St. Paul's Cathedral, Sistine Chapel. Pa koe whangita noa ni koe siu o whaka ofa tau tā noa ke ngāhi whale koe ni, he? Na e iai e tahi ne koe ni. Maali au pito. Ai na e whaka elele wa tahi ne koe ni, me Westminster Abbey. Koe. Iyo. Koe fwoi whaha ere mai ni, Iyo. O fo mai ke au ki he Windsor Castle. Windsor Castle. Ki he St. George's Chapel, Cathedral. Iyo. Pea koe tau ilo o wawe tai mi, pea me ose tau tai mi, ka koe tau tala no koe siua, whakaha ele mai au ki Windsor Castle, o ku iai na te lio ai ene whihuhu, moene eiki, King Edward, pea mo ene whae whihuhu o Queen Elizabeth, pea ku iai mo no younger sister, Princess Margaret, pea mo hea atu iki mua o ku te lio ia i Windsor Castle i St. George. Koe tau alu ki Windsor Castle. Iyo. Pea koe ngahe api koe ni o ku iai o ku nā wōma o piki iai. Ai hea atu koe no Pilitania. Ngahi api ni o nau tōlu. Koe ko St. George. Iyo. Ngahi api ni o nau tōlu o ku nā wōma o pina tōri ki ai o ku nā wō. Nā wō lotu i he ngahi whale lotu koe ni i he u api castles la lahi koe ni. Pea koe mea koe na o whakatonga ngā i lahi koe siua. A mea koe mahu inga lotu ke mo ui e tahine koe ni. Pea mo e whanua koe ni i Luseane hono whakawhai ke hei. A ngahi o wau whaka e tala e whanua koe whakapolitikare, koe whakawhanua pea mo lotu. MALO i au pite lotu e ne whikau aki mo e whanuani, kai tau te whito ke hea atu i Luseane. Iyo. Pea koe reference koe ke tahine koe ni. Na ke manatu e lau koe ki ai, pe asima o pe ai siwa defender of the faith. Hono huawha. Hono huawha. Iyo. Defender of the faith. Pe koe tau mamata atu ke mea koe he coffin, koe orb. Koe orb, koe orb e na Christiandom. Koe symbolize, koe whakailonga ia o e Christiane i mamani. Au pito. Pe koe pehe koe defender of the faith, tene malu i he kuini mo e tu i ko te apea Pilitania, ai tu i whakaristiane ki ngata anga e ne mo ui. Pe koe siasi whakene ai tu i ai Anglican, he? Koe siasi whakatu ia o Pilitania. Pe maho inga ka nau tōlu ia, ke nau lotu i he siasi koe ni, and they're in this faith, o ku tapu ke nau toio atu ke lotu ke. Pe koe katolika, pe koe, they must be Anglican. Pe koe nau tauhi mai ne he tau e ne sentule fia.
since they became o ai en koe siasi nei tu. Koe maho inga koe ni Luseane o siasi in lani, he kahata e alu kitua mea e whare alo e to o kitua. Ia, e to hono, no title mo hafu. Maho inga pita ka na to. Aia kono tala mai koe ka tau toro e maho inga ai faith mo lotu. I he whanua koe ni. Pena e whai furi uka wā toto lahi. I he wā o e he whotu e lotu koe ni. I he wā e katolika. Pea mo e wā o e protestani e tupu e use as protestani. Pea mo e katolika. Ka koe historia aia. Na o whanua ke tāno maali e dean koe ni o e whale lotu he. Pea kope he. Koe ne tala noa, ki he kamata koe ne tala noa ke hao koe, ha ele mai koe atu i tapu. A Benedict. Koe ki mea, ki Westminster Abbey. Na tala noa lahi ke na tupu mai e, mei he. So at the end of the day, we are one faith. He na tupu hanga peko ha te tupu mai me te tamai. Me te tangata iki. You belong to that person. You belong to that family. Koe lau e koe mea koe whehoko take siua. Connection. Koe historia oku hoko. Iyo. Koe tangata koe ko fokal nane pe. Koe ki sa ia he no ai e whairea historia. Sa ia he whairea koe genealogy. Koe ne uhinga koe ki ai, he oku hoko, hange koe tohi hohoko, Hange koe tāno ne nai ke whanki, ke palo whesamo ne whanki kau tangata. Koe hoko. He une tala mai, he kai te ke toko koe hata, because you're cutting. You cut the connection, Aia koe hoko historia, hoko o e toto, Pea koe tāno maho inga e tangata koe ni a dean koe Westminster Abbey. Na e omi mei he. Pea koe hange koe tama whaiako koe a whangita maiki. Ai Queen's Chorister. Aia koe, after this e uia koe King's Choristers. Koe tangata koe ia koe tangata katolika. Pea ihe na woko ki lo ma koe na whakawhi mai nau toru. Nā neongo e mahawhana pa neongo e koe a whehokotaki mo ai connection koe a siasi. Ai koe i Pilitania, siasi Ingilani. Mo siasi katolika lo mahe. O ne pe, at the end of the day, ka pau te tau manatu. Pena ia e geneticist na ne tala mai, me Harvard. Ka pau te tau whakaukau ma upe ke connection ai toto. He kai ke tau te anga kovia tau toru ke pita mo sione moha. He te pe, I'm connected to him. I'm connected to her. Iyo koe ai koe e mātua e Luseane, koe ne tala mātang na tala mai. Ofa ai he ko tau ka inga. Ofa ai he koe whamiri. He koe ukupu i lea koe e mātua, totonu ke tau whakakaukau ki ai, he ka pau te tau whakaukau ki ai, he kai ke tau whekeke. He kai ke tau whetu usi he koe pe, oia we he koe ka inga, oia we koe whamiri, oia we koe toto. He pa tene hanga pe o whaaholohoroi, pia mo mirimiri ai tō keke he koe urunganga tō keke o hoko pe he kau moui. He koe ko au ke whakaasi e tā Polokalama pau tau me a te hau eiki, me ma hau eiki ke o koe whakaasi o sieni koe te lioing o ku tau o mai ki ai. Pea koe fōi, aho koe ni hongo fulpeta hata ki mu a koe, aho ngai aho maho inga mo e whakatupu manatu mo e tau fia, tala noa ke tau whangakui, tala noa ke connection, Koe tala noa pe koe na maho inga e siwa, koe connection. Tau mamata atu ke whanga aloi tu I mo nau mamahi. Ka ko nau i mamani, na tāno mai ai BBC he tā whanongai. E nau tāno koe ke whaingata ai whanga aloi tu I. He ko pau ke nau, ko pau ke nau omi kia tau tolu o sio mai ka tau tolu. He ngahi o wau koe ni ku sio mani, Koe ke aha privacy ka nau tolu ke nau e tengi hia ai mole tahine kuini. Kai ke he ia, pea toi whanong he lea e tahana e pehe. E lawa nai e tui ko sāle si o whai e ngau e whai he tahine kuini. Pea ko pe e oia si o, ko hea me ka ika eke ne lawa. I he toto, e he ta e tamasi koe ni. I he tu I e whiha awhi ki mua o kui ai. It's in there. It's in there, so he will. Tene whai, te e kehe ne ngā oe. E ko sāle si hono tōlu weni. Me he tahine kuini ko Elisabesi.
But, all in all, kuiai e tātaa, eiki koini mehe. Tu o fiha me ngahi tu i fiha. Already in there. Koine pe mai pena, he'll just be like that. Pea ku tau ofa, he tau sio atu ke tamasi, he tamatu i koini ko sāle se ono tolu, he fu ngau e kāwha koini, ko hiri whaki mai ke. But, no doubt, e iai pe ia. He'll be able to do it beautifully, like his mother. Kai ke MALO o pito sio. Malo pito Luseane, pea ku whawhiawhia ku tā umai ki he konga whaosi o e tā Polokalama, pea kui kai ke to ia i ha mea ki utalanoa ki ai, ka koe tau whakapa whaosi pe mo e whamalo ia, i he lawa, e teu koe ne tau Polokalama lelei, pea tau whatawange pe au ngā atu ki e tau hoi me kai ngau mea mai, pea pitli ngau mea mai ki tau Polokalama. Kai Malo pitu Luseane ai teu e tau Polokalama, pea whaosi pe tau whaapa whaosi ki he hala, pea mo e ngā mai moa ai tahine koini ko Elizabeth, ai tahine koini ko Elizabeth ko e ua, pea mo e tau Manatu melie, pea whatawange pe ko Manatu melie na mawa tu ki Pilitania o ka wai, pea mo e tahine koini, pea mo e ngahi tukutuku lau mea ko ia e aonga ka ki tau tolu. Pea ko mea telepu, ke tau wako mea i a ki tau tolu tonga, me he whonua ko eni, ko e whonua hau o mamani. Pea pure anga hau. Ia Luseane. Mo whakaukau pe koe atu ai ofa lahi, mo whakaapa lahi ke tamasi i tui. Ko sāle se hono tolu, mo ngāo e koe, pa ku iai ko tau tui, ko tui au pitoa tene lavalele i pe, hono whatongia ki hono whanua, mono whare. Malo. Malo au pito, malo mo mea mai, ka mo mea te ma tatau atu he, ka tau toki hoko atu koe tau ngahi Polokalama ki he wikeni, ko e whalaite ko Professor Toketa te Vitakaeri, mau i tā wahe ako me mananga vaihi, piwa iu, pea mohono whahoko atu e tau hataha e tau ongo Polokalama me ka matanga pe ko e whapalangio e tau public lecture i he mea tū whaiwa. Kai ke i he arts, mea tū whaiwa. Kai ke he toki whahoko atu. Ofala et ka te kumotor. Ei, lama mata foi.